Ko'ág̃a ñahendúta Ñandejára Jesucristo rekove ha hemimbo'e San Mateo omombe'uháicha. Oikuaávo Jesús upe Juánpe ojehu va'ekue, ojupi peteĩ kanóape ha oho upégui peteĩ ha'eñoháme. Opavave oikuaávo upéva, osẽ umi oikohágui ha oho ha'e oĩháme yvy rupi. Oguejývo Jesús pe kanóagui ha ohechávo hetaha umi ijatýva, oiporiahurereko chupekuéra, ha omonguera umi hasýva ogueru va'ekue hikuái. Pytỹmarõ hína, hemimbo'ekuéra ohendápe ha he'i chupe, Ka'aruetéma niko ha ko'árupi ndaipóri avave oikóva. Emondómana opavavépe toho umi táva rupi, tojogua hembi'urã. Jesús katu he'i chupekuéra, Natekotevẽi oho, peẽ voi pemongarúta chupekuéra. Ha'ekuéra he'i chupe, Roguereko niko po pan ha mokõi pira. Jesús he'i chupekuéra, Peru chéve ko'ápe. Ha omboguapy opavavépe kapi'ipépe, upéi katu ojapyhy ipópe umi po pan ha mokõi pira, ha oma'ẽvo yvága gotyo ojerure Tupã ohovasa hag̃ua. Upéi oipehe'a umi pan ha ome'ẽ hemimbo'ekuérape, ha ha'ekuéra ome'ẽ opavavépe. Opavave ho'u hyvatã meve, ha umi hembývagui omono'õ hikuái pakói ajaka henyhẽ. Umi okarúva niko hína posu kuimba'e rupi, ha ojepapa'ỹre kuña ha mitãnguéra. Ñandejára Jesucristo ñe'ẽ, Ñandejára Jesucristo ndéve romomba'e guasu. Ñandejára ta nde rovasa, taupéicha.